Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei maaih maengc ziangh, maaih gitv tauv norm coc oc nyei. Bun mbuo nzuonx daaih ceng Tin-Hungh nyei. Yesu mbuo gorngv maiv cingx domh qaqv, oc, caux jienv baaux oc. Lu song wuov, caux jienv baaux oc, maiv cingx domh qaqv fai domh haaix maaz. Bun Yesu gengh maaih domh qaqv yaac maaih haaix maaz oc. Maiv zeiz domh qaqv fai domh haaix maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv fai domh haaix maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh, dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh, dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh. Weic gauh Tin-Hungh maiv zeiz domh qaqv fai domh haaix maaz. Maiv zeiz domh qaqv fai domh haaix maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv fai domh haaix maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh, dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh, dongh zorngv lamh oix zuqc tuix mingh. Weic gauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mbuo oix ceix jiu-baang, mbuo oix jiu-baang henv, mbuo hmuangv doic oix zuqc henv caux jienv oc. Mbuo oix ceix jiu-baang. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangh nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic bun Tin-Hungh nyei guoqv yaac buangh longx ndiev, weic njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh hoc. Tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh nzengc njang-laangc Singx Lingh nyei Ziouv, bun mbuo buangh nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangh nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic bun Tin-Hungh nyei guoqv yaac buangh lungh ndiev, weic njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh hoc. Tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh nzengc njang-laangc Singx Lingh nyei Ziouv, bun mbuo buangh nyei ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh nzengc njang-laangc Singx Lingh nyei Ziouv, bun mbuo buangh nyei ceng Tin-Hungh. Ih zanc naaiv Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Ziouv, Ziouv, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov korv mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Yiem ninh ziangh hoc mbuo baaux Janx nyei bieqc mienh oc. In His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Yiem Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh. Nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc zueiz yiem meih nyei ziangh hoc. Ziouv tov dorh yie hnoi jiex hnoi, yaac njaaux yie hiuv meih nyei jauv, dongh meih zoux ei meih nyei waac yiem ziangh hoc. Yiem meih Ziouv. Yiem meih Ziouv nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc zueiz yiem meih nyei ziangh hoc. Yie nyei maengc tov bun bun Ziouv, yie nyei nzung tov ceng meih Ziouv, bun zien hnamv nyei Ziouv yiem meih nyei ziangh hoc. Mbuo zoux nyungc-nyungc nyei yiem ziangh hoc oc. Jiex mingh borqv jienv baaux yiem 76 oc. Zoux jienv baaux diuh oc, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv jaax, haih tengx duqv mbuo. Tin-Hungh nyei waac, za'gengh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv jaax, haih tengx duqv mbuo. Daux gaux laaix jiex, ih maengx zuqc laaix, haih zoux bieqc dauh hnyouv caux lingh wuonh, zoux dauh bungx fim, zoux dauh bungx dauh, siemv duqv wuov nyungc, wuov nanv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Nor mbuo yietc zungv daux gaux weic mbuo nyei gu'nguaaz-fun orqc, bun ninh mbuo nduov haih duqv Ziouv nyei fuqv camv nyei, yiem mbuo ziangh maengc bun ninh mbuo haih hlo daaih nduov nyei fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou orqc. Let's go to the Lord in prayer. Thank you for coming to church today. Okay, let's pray. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ih hnoi dorh naaiv deix gu'nguaaz-fun daaih ceng Ziouv, daaih hoqc Ziouv nyei waac. Ih ndorm yie mbuo tov fungx deix gu'nguaaz-fun bun Tin-Hungh. Tov Ziouv bun Singx Lingh porv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih muangx ninh mbuo fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou nyei waac haih bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh bun Ging-Sou nyei waac yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zuangx jienv ninh mbuo ziux gorn, haih cuotv cunx nqoi guaax ziangh biouv. Ziouv aac, nor zuqc yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Amen. Thank you so much. God bless. Tin-Hungh orqc, nduov, dieh nzung gorngv taux Ziouv ziux goux yiem siang-hnyangx, se jangx taux ih hnyangx yaac duqv za'gengh buangh zuqc seix orqc, yiem daauh norm leiz-baaix wuov se buangh zuqc cie zongx jaax nyei jauv orqc, za'gengh buangh taux Ziouv goux jienv orqc, mv gunv cie janx zuqc tor mingh orqc, i norm zungv tor mingh, se wuov ndorm nziouv nyei mingh cuotv mingh zoux gong orqc, yiem wuov Friday wuov hnoi orqc, cuotv mingh zoux gong, kuv jangx cuotv biauv duqv 5 naaic ti hnangv, zanc naaic maaih norm cie naaiv datv wuov nzuqc mienh orqc, zanc naaic yie yiem zeih buatc yaac da'gengh liemh zeih zong wuov zanc naaiv waac daaih simv hingh daaih zong mingh mv baac janx dorngc orqc, mv zeiz ganh dorngc naaic nor se, mv baac Tin-Hungh goux jienv mv gunv airbag zong duqv la'kuotv haih mbapv zietc nyei orqc, haih zietc nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh se mv maaih, ganh norm dorngx se maiv haaix ndau mun duqv haih zietc norm dorngx, mv baac nqa'haav jiex mingh se buatc manc-manc nyei longc jienv mingh orqc, se zingh laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv buatc daaih gorngv zong aqv nor, gengh zong wuov zanc naaiv nor se daaih za'gengh mv baac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv orqc, se mv diuh nzung, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bieqc siang-hnyangx sienx gorngv Tin-Hungh aengx oix goux jienv mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei orqc. haic Tin-Hungh ndo wuov yie mbuo, mv gunv yie mbuo ndongc haaix mv puix mv baac ndo wuov Tin-Hungh se korv-lienh yie mbuo nyei. Dongh ba'hnoi ndon janx nyei 10 hlaax wuov ndon simv wuov yie mbuo yaac buangh zuqc ndo wuov deix seix hnyouv nyei sic ndo wuov. Yie mbuo nyei cie zong waaic mv baac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo se daaih mv maaih haaix ndau mun, yietc zungv yie mbuo maaih yie mbuo dauh yiem wuov cie mv baac Tin-Hungh goux jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei. Yaac laengz zingh naaiv nyei hnoi norm Thursday naaiv janx naaic zorc yie mbuo nyei cie ziangx mingh yie mbuo duqv ndo wuov dorh yie mbuo nyei cie nzuonx daaih. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie mbuo mv gunv mbuo ndongc haaix waaic mv baac maaih mbuo nyei wuov ndaangc nyei sic nqa'haav sic maaih Tin-Hungh hiuv. Tin-Hungh ganh ziouc goux mbuo. Ndo wuov yie mv haih gorngv haaix nyungc yaac laengz zingh yietc zungv jiu-baang doic. Ndo wuov tengx jienv daux gaux yaac yie mbuo dauh ong nyei hnoi norm leiz-baaix naaiv gengh buatc ninh benx norm baengc daaih kouv nyei, yiem haaix ndau yiem jienv daaih jiex naaiv jiex wuov haaix dauh ninh daaih korv nzengc heuc tengx daux gaux. Se duqv i buo hnoi naaiv buatc ninh aengx gauh kuh yiem dien, buatc ninh ndo wuov mv nangc nzauh, buatc ninh haaix ndau yiem jienv daaih mingh naaiv mingh wuov, hmuangx nzengc daaih ndau baeqv mbuo oix baeqv tengx ninh daux gaux. Yaac yietc norm jiu-baang mienh haaix dauh ninh yaac korv heuc tengx jienv daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv. Ndo wuov ninh se deix hnoi buatc ninh kuh yiem dien aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix baaux diuh nzung mv baac haih baaux mv haih baaux nongc mv zuqc ninh nyei pou yaac mv hiuv ndo wuov. Ndo wuov yiem ndo wuov 154 wuov, yie daaih lorngh lorngh dorngx dorngx nyei baaux, mv baac yie baaux laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mienh gox mienh yaac mv maaih qiex, mv baac yie buatc diuh nzung gengh tengx duqv yie nyei wuov hnyouv haic, orn duqv hnyouv haic. Yie oix baaux diuh nzung. Zaangc Diex mangc duqv buatc yie, Ging-Sou hnangv naaic mbuox yie, Ziouv goux longx yie, haaix zanc buangh zuqc ga'naanh, Ziouv hiuv duqv yie nyei sic, Ziouv zungv mangc duqv buatc yie, goux duqv longx yie. Maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, ndorm muonz yaac maaih baengh orn, Ziouv buatc jienv yie, haiz yie, Ziouv muangx ninh nyei waac, zoux haaix nyungc ninh hiuv duqv, Ziouv zungv mangc duqv buatc yie, bingx maaic jienv ninh. Yie maaih haaix nyungc kuotv hnyouv, maiv maaih baengh orn njien-youh, Ziouv hiuv duqv yie. Yie, Ziouv bungx laangz mbuox ninh, ninh Ziouv haih tengx duqv, Ziouv zungv mangc duqv buatc yie, bingx ninh caux yie yiem. Laengz zingh oc, laengz zingh longc ziangh hoc camv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang mienh.